Buat teman-teman yang sedang mencari kemeja, ini saya ada kemeja kekinian yang recommended banget dari Bro Guy. Ini bagus banget kemejanya. Pokoknya recommended, bahannya tebal, adem dipakai, menyerap keringat. Looks-nya mewah, elegan. Saya juga pakai ke kantor, ini bagus banget. Pokoknya recommended banget dari bahan Lacoste premium. Teman-teman saya juga banyak yang suka. Mereka banyak yang beli. Harganya cuma 70 ribuan saja. Silahkan bisa CO di Keranjang Kuning.